Ou pe swiv linformasion 7 er an direk depi Kotou. Mersi pou fidelite. Pou toutswit, somer sa edision la. Prodiksion kouran res enn parmi bann dosie prioriter pou gouvernman, enn presizion Deputy Prime Minister ki finn zwenn lapres azordi. Paul Bérenger finn osi revinn lor sitiasion dan Lasanble Rezional Rodrig. Mersi Moris finn reinstal enn plak komemoratif dan Mahebourg Waterfront pou remersie tou bann volonter ki finn donn koudme pandan nofraz Wakashio. Ena aktielman pre 35 000 Morisien ki pe rod enn travay, plis ki lamwatie ladan deza an post ek pe rod bann nouvo loportinite karyer. Se zisteman pou reponn a sa bann aspirasion la ki Minister Travay finn organiz deziem edision la Foire de l'Emploi dan Port-Louis. Ek laba deor dan Gaza, 68 dimoun finn perdi lavi dan bann atak israelien, alor ki lapres israelienn pe predir enn nouvo eskalad bann operasion militer dan Gaza. Madam, misie, bonswar. Enn sirvol politik pre 2 er tan dan Port-Louis azordi gramatin. Deputy Prime Minister finn anim enn exersis kominikasion lor bann proze ki gouvernman finn met dibout, problem ladrog ek prodiksion kouran parmi bann dosie prioriter. Enn kontrandi Yassine Den Mahmoud. Avan ki li rant dan bann dosie an profonder, Paul Bérenger inn pran enn moman pou klarifie so rol de nimero 2 dan gouvernman. Depi 8 mwa ki nou gouvernman, zame mo finn otan travay toutolon mo long lavi. E mo sir ki li pou kontigne. Antan ki Deputy Prime Minister e minis without portfolio, mo premie kontribision finn atraver le kabinet. Fode dimoun ki pa konpran ki manier le kabinet sistem fonksione, kouma gouvernman fonksione, ki pa pou konpran sa. Li mo travay antan ki Deputy Prime Minister, atraver le kabinet, asiste le Premie Minis, fer tou travay ki demande de mwa atraver le Konsey de Minis. An premie lor lalis bann irzans, ena prodiksion elektrisite, enn kriz ki Deputy Prime Minister inn met bien an evidans dan so prezantasion. Kriz la lor nou, pou lapremier fwa, ena kelke semenn, inn koumans ena bann koupir delektrisite, parski mank elektrisite. Parski pa ena, kifer mank elektrisite, pa inn renouvle bann lekipman, bann masinn, travay kouma nou travay, debat kouma nou debat. Mo panse, mo swete mo gagn tor, me mo panse ki li inevitab ki kriz la pou lor nou ver lafin de lane e ki pou oblize fer kouma ena an Afrik di Sid depi dezane, setadir koup kouran, koupir kouran, tel rezion, tel moman, apre lot rezion, lot, bann rotating blackouts. Enn lot priorite, se bann zil de Larepiblik. Zot devlopman ek zot proteksion form parti integran plan gouvernman. Enn latas imans atann nou. Pou dabor nou protez sa imans zone ekonomik, sa gran larsipel ki Le Chagos reprezante. Pou bizin boukou zefor, pou bizin osi bann mwayin, bann mwayin maritim, bann mwayin aerien, an kolaborasion avek nou bann partner etranze, e nou finn mem ena enn mision ki finn al Agalega. Nou finn integre Sin Brandon dan nou zefor. Ena enn lanvironnman extraordiner a prezerve a Sin Brandon, e le travay Agalega inn demare. Ena mintnan enn Outer Islands Development Council, avek enn prezidan solid, avek enn lekip solid ki pe fer enn travay extraordiner. Nou finn travay bien dir. Kote Lilo Benitier, mo bien, bien fier, fransman. Mo bien, bien fier seki nou reysi fer Lilo Benitier. Nou retablir, nou fer li revinn enn ti mervey de lanvironnman. E mwa, seki mo ravi, seki nou reysi fer sa avek bann operater. Moris inn osi anbark li dan kreasion enn Regional Corporation and International Council. E kan nou ti dan gouvernman dezane de sela, nou ti kree sa pou promouvwar lapromosion ant Lil Moris e bann pei, bann zil, bann pei de larezion, bann zil dabor, me osi Mozanbik, et cetera. Donk, Konsey de Minis inn demann mwa prezid enn Regional Cooperation Council renove, Lider MMM inn osi abord bann size kouma ladrog, proteksion bann zanfan lor rezo sosio ek netwayaz de spor lokal. Deputy Prime Minister finn osi reponn a bann kestion lapres. Pou Paul Bérenger, relozman lor Chagos pou depann avan tou lor volonte bann Chagosien pou al laba. Li dir osi ki proteksion zone ekonomik exklizif ki antour larsipel pou nesesit bann gro investisman. Deputy Prime Minister finn osi komant bann pann teknik an seri dan Air Mauritius ek bann mezir gouvernmantal pou kontrol bann pri. Paul Bérenger finn insiste ki revizion pansion vieyes ti bien inportan, me gouvernman finn fer enn zefor spesial avek introdiksion income support pou bann retrete ki elizib. Anou ekout Deputy Prime Minister. Inn prezant sa income support de 10 000 roupi, et cetera. Mo zwe mo rol afon. Kan mo'nn salye, ena vinn Ramgoolam. Se pa alalezer. Sa presion ki ena lor li, lor mwa, lor gouvernman pandan sa 8 mwa la, li merit enn sali. La priorite de priorite, sete evit downgrading by Moody's, koriz defisit bidzeter, anfin, koriz dan la mezir di posib, a se stad, le defisit bidzeter e landetman. Nou pou realiz nou bann promes. Me apre sa leritaz la, li pou pran inpe letan. Me nou pa pou bliye nou bann promes, hein. Li normal ki lepep ena enn sertenn linpasians. Me mo dimann li konpran, realize kot nou sorti, ki nou'nn evite e kot nou pe ale osi. Bann ki volonter pou ale. La, nou'nn fer enn premie reynion ant responsab gouvernmanto. Nou pena enn bon bato. Bann bato ki nou ena, ki bann Coast Guard la ena, Chagos la lwin sa, hein? De fwa distans ek Agalega. Konbien fwa pou tom anpann? Lavion, nou malere Dornier, ki pou kapav fer ek Dornier? Me tousala kout boukou, boukou larzan, sa. Donk la, nou bizin proteze e devlope. La, sa zafer enn marine protected area. Pa, nou bizin kout, Angle anvi donn koudme, donn koudme. Me nou, Morisien, avek nou bann ami etranze, e nou ki pou fer sa marine protected area la. E nou pa pou fer nou marine protected area kouma zot ti fer. Zot ti fer sa pou anpes Chagosien retourne. Nou, nou ava fer enn marine protected area ki bizin, kot bann aktivite ki bizin, ikonpri dan lamer, lapes. Boukou, boukou travay devan nou. Boukou fwa mo'nn dir Premie Minis, seki pe arive a Mauritius, li pa bon ditou. Abe, li afekte Rodrig, me pa zis Rodrig. Li afekte nou tou. Dan ka Air Mauritius, ena bann desizion serye a pran. Mo'nn donn mo lopinion Premie Minis. Mo pa pou dir zot tou. Me mo ti ena bann lopinion tre transe lor ki kapav fer, ki bizin fer pou Air Mauritius. La, nou inn vot 10 miliar roupi, 2 miliar roupi sa lane la, pou ed kontrol pri. Me konbien letan li pou dire sa? Bizin, mo dakor mwa, bizin piz dan sa 2 miliar ki nou met de kote la, parski li boukou larzan sa, pou limit bann ogmantasion pri inevitab. Me li inevitab, lapopilasion pou bizin konpran, mo redir zot, zame mo'nn kouyonn dimoun mwa. Kan pri ogmante depi deor, li oblize ogmante lor marse lokal, amwin ki nou met sibsid. Kan nou met sibsid, defisit bidzeter ogmante, defisit bidzeter ogmante, nou danze de downgrade ogmante. Ek touzour pandan sa konferans de pres la, Deputy Prime Minister finn revinn lor sitiasion dan Lasanble Rezional Rodrig. Paul Bérenger finn koz lor lekilib gouvernman rodrige ek finn rapel ki lalwa prevwar ki Premie Minis kapav disoud Lasanble dan lintere Rodrig. Le gouvernman lokal ena enn mazorite de enn, e le vis sef minis, savedir le nimero 2, ena kelke mwa de sela, an fevriye, ti sey viol lalwa. Li nimero 2, li sey viol lalwa pou revok enn board, revok enn prezidan d'enn board pou dilo, lelektrisite. Li pena sa pouvwar la. Sa, nou bizin pran sa dan Konsey de Minis, Attorney General inn advise nou. Inn krak li natirelman. Li dir li, ou pe al andeor lalwa. Se sa kalite dimoun la ki mo apel iresponsab, mwa. Lalwa ki nou'nn fer, li donn pouvwar o prezidan, lor ladvice du kabine, de disoud parlman at any time. Natirelman, pa pou dir sa alalezer. Me si li dan lintere Rodrig, mwa, mo dir, mo panse li dan lintere Rodrig ki nou al dan eleksion rodriguez, eleksion rezional. Me se pa mwa ki deside, se le Premie Minis e le kabine, le Konsey de Minis ki ava deside one way or the other. De mo lor letan, aster la, tanpet tropikal modere ki finn batize Ao ti azordi tanto a anviron 570 kilomet nor-es Agalega, dapre stasion meteo Vacoas. Sa sistem la kapav pas dan lenor Agalega samdi gramatin, kapav ena bann lapli modere ek loraz apartir dime tanto. Dan lot parti laktialite, nofraz Wakashio, 5 an de sela, finn kre sandout enn de bann pli gran lelan solidarite ek an memwar tou bann volonter morisien ki ti mobilize, finn reinstal enn plak komemoratif dan Mahebourg Waterfront. Enn reportaz Christelle Lepras. Ena 5 an, enn le 6 out 2020, sa bann group madam la, zot tou ki abit dan Mahebourg, zot ti pe ranpli sa bann bouwe artizanal la avek lapay. 5 an finn pase, bann souvenir touzour lame. Mwa ki enn zanfan fami peser, mo konn koud inpe, kouma koud lasenn, kouma fer bann zafer. Me mo'nn vini, mo'nn montre, ziska mem mo ti anvi al sers mo masinn a koud amenn la, kan mo'nn trouv mo lamer pe detrir. Mo frisone kan mo pe fer sa la. Mo mazinn mo garson, ki tou sa bann peser Mahebourg la, ki zot perdi. Nou perdi, kouma dir, nou perdi nou lavi. Zame nou pa pou bliye sa. Sa ti fer lor plas, sa bann bouwe la ti ena pou bi aret mare nwar ki ti pe menas labe apre ki Wakashio ti fer nofraz. David Sauvage, li si li rapel li sak moman sa sware ki ti bien fatigan le 6 out 2020, akot lakok Wakashio ti perse e sa ti provok enn mare nwar. Dan lapremidi, letan mo aprann ki bato la inn fisire, ki petrol inn koumans sorti, e be mo'nn gagn sa lide kot nou fabrik bann labwe, sarlon, lapay kann. Ek lerla nou'nn kominik avek nou bann group, hein, group ekolozis dan Rezistans ek Alternativ. E lerla nou'nn debark lor waterfront, letan ou kone bizin al ouver kinkayri, pou al rod zegwi, goni, pou al rod nilon, sarlon. Enn lekip vinn lor waterfront, mo panse otour enn 10 er, 11 er aswar. E lerla, isi mem, nou koumans koud nou premie labwe. Sa zes sitwayin la, li finn repete atraver lil. Li finn donn nesans a enn de bann pli gran elan solidarite dan pei ki zame okenn Morisien finn kone. Zot tou ti inir zot lafors pou protez lamer, lakot ek lavi. Prezerv memwar sa epizod douloure la, se samem bis tel Mercy Maurice ki finn reinstale par Konsey Distrik Grand Port dan Mahebourg Waterfront. Seremoni ofisiel finn koumanse par enn moman silans an omaz a bann kat disparet Sir Gaëtan, avan ki finn pourswiv an prezans bann volonter, prezidan Konsey Distrik Grand Port ek bann eli larezion. Nou pa ankor kone ki kantite delwil ankor kapav ena. Li invizib, li anba lamer la, ok? Nou la osi pou asire ki Leta morisien rant bann kes pou reparasion, pou bann dimoun isi e pou lepep Moris. Zordi, District Council inn remet sa plak la e ki'nn azout enn nouvo plak pou dir Mersi Moris. Stel Mersi Moris, li napa komemor selman enn dram, li onor osi lalimier ki finn net depi mare nwar. Lor plan diplomatik, Profeser Subramaniam Muthiah Balaji, ki finn vinn depi Lenn, finn zwenn Premie Minis Dr Navin Ramgoolam azordi tanto. Profeser Balaji, enn de bann gran nom mondial an seki konsern bann loperasion maxilofasial. Bann diskision finn port lor proze kreasion enn sant exselans dan Moris ek osi formasion bann dokter morisien. Enn kontrandi David Kratchkumar. Enn rankont ki finn dire anviron 45 minit. Profeser Subramaniam Muthiah Balaji, spesialis indien de renome mondial dan bann loperasion maxilofasial ek rekonstriktiv, finn gagn lokazion expoz a Premie Minis, le Dr Navin Ramgoolam, so proze kreasion d'enn sant exselans. He asked me only one word, like, Premie Minis inn poz mwa enn sel kestion, du genre, kouma pou etablir le centre d'excellence? Alor, mo'nn bizin explike depi labaz ki nou finn deza realize e kouma nou pe avanse. Mo sir ki laplipar dimoun finn deza trouv enn zanfan ne avek enn malformasion e kouma sa zanfan la kapav pran an sarz a tan. Enn zanfan avek enn malformasion pa kapav swagn li avek enn sel operasion, sa li nesesit plizier intervansion. A child with a deformity, it doesn't stop with one surgery. It requires multiple surgery. Enn lot size santral ki finn aborde, se formasion de bann medsin morisien dan sa domenn la. Many doctors might come and operate, but Boukou bann dokter kapav vinn opere, me seki konte se rezilta. Kouma bann dokter morisien, zot mem zot pou kapav realiz sa bann intervansion la isi. Alor, mo'nn finn gagn enn diskision lor sa size la avek Premie Minis. Li'nn montre ki li favorab a lide pou anvway bann dokter lokal pou zot formasion deor. Sending doctors abroad for training. Enn kolaborasion deza bien etabli. Sa spesialis la pou kontigne avek so mision dan Moris pou ankor de zour, bann mision regilier ki aple a renouvle pou kontign fer progres bann loperasion spesialize isi mem dan Moris. Sanz karyer ouswa gagn enn premie travay, se zisteman pou reponn a sa bann aspirasion la ki finn organiz deziem edision Foire de l'Emploi dan Port Louis, enn linisiativ Minister Travay ki oule konekte direkteman bann ki pe rod enn travay ek bann konpagni ki pe rekrite. Annabelle Volbert. Moris kont an se moman preske 35 000 demander danplwa. Me deryer sa sif la, ena enn tandans interesant, plis ki lamwatie parmi zot deza ena enn travay, me anvi explor bann lezot oportinite ek reoriant zot ver lezot sekter. Se prinsipalman bann seki ena ant 31 e 50 an ki konserne, avek anviron 13 000 dimoun resanse dan sa trans daz la. Ena sekter ki gagn difikilte pou rekrite, sirtou bann sekter kot ou bizin travay, sekter apel bann odd hours. Bann zenn, se dir ou koumsa azordi, fode zot alez avek lantrepriz. Savedir, ena travay la, me selman bizin adapte li a la nouvel zenerasion ki li, li pe rod enn balans ant lavi familial, lwazir e le travay. Pou reponn a sa demann ki pe ogmante la, Minister Travay inn organiz enn deziem edision la Foire L'Emploi, set fwa si dan Port Louis. 19 anplwayer ti prezan pou sa edision la, zot finn vinn propoz bann loportinite konkret a bann ki pe anvi rebondi ou sanz sekter. La situation dans le secteur est très promettant. D'ailleurs, kot BDO aujourd'hui, nous avons au moins une cinquantaine de positions qui sont ouvertes dans les quatre filières dans lesquelles nous opérons à Maurice. Aujourd'hui, BDO est en pleine expansion e ki li pe rod bann dimoun pou li kapav soutenir sa lexpansion ki nou pe fer azordi. Ant Zanvie ek Zin 2025, 266 zenn finn zwenn Youth Employment Programme, enn inisiativ ki finn fer pou ofer zot enn oportinite pou enn premie lexperyans profesionel. Anmemtan, 193 madam finn rezwenn Back to Work Programme ki finn met anplas pou fasilit zot retour dan lavi aktiv, notaman apre enn lisansiman ki zot pa ti atann oubien enn peryod prolonze kot zot pa finn travay. Mo vinn get travay isi azordi parski mo perdi mo travay Starlink. Pe inport, pourvi mo gagn travay, vi ki mo pa pe travay depi Zanvie, mo pe atann mo gagn travay. Nou, antan ki bann zelev kominikasion e an segonn ane, nou bizin rod enn staz aster e li enn gran oportinite, nou pe gagn boukou, boukou konpagni ki interese ar nou. Fas a sa lintere pou sa levennman la, Minister Travay pe prevwar pou fer bann lezot lafwar lanplwa dan bann lezot landrwa atraver Moris. An se moman, ena 13 biro lanplwa dan diferan parti Moris ki zwe enn rol inportan dan akonpagnman, oriantasion ek plasman bann kandida lor marse travay. Bann nouvel deor, lapres israelienn pe predir enn nouvo eskalad bann operasion dan Gaza. Lor terin, omwin 68 dimoun finn perdi lavi dan bann atak israelienn, dapre Defans Sivil. Pou toutswit, bann nouvel letan, sitiasion zeneral, ase for antisiklonn dan sid Maskaregn pe okazionn bann alize modere lor nou rezion. Bann previzion pou prosenn 24 er, letan pou mi kouver, kapav ena lapli, sirtou dan lest ek lor plato santral. Lamer pou move andeor brizan avek bann vag 2 met 50, bann sorti an otmer dekonseye. Informasion siplemanter a 4 er tanto, tanpet tropikal modere Ao ti santre anviron 565 kilomet o nor-est Agalega. dega, li pe bouz ver lwes anviron 10 kilomet par ler. Dan Moris, mare ot 23h56 ek 10 me 13h10, mare bas 18h15 ek 10 me 6h42, soley pou leve 10 me gramatin 6h35. Nou'nn ariv lafin sa zournal la. Madam, misie, mersi pou fidelite. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Bonn sware lor bann senn MBC.